Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак кунсенче Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси. Ертӳҫӗсен ассоциацийӗ пӗрлешӳ йӗркеленӗ ӗҫлӗ калаҫура Олег Николаев Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртме хатӗрленӗ инвестици проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Республика ертӳҫи регионти влаҫ тытӑмӗ бизнеса аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ утӑмсем тунине каларӗ. Раҫҫейри пысӑк бизнесра вӑй хуракансене те кӑсӑклантараҫҫӗ Чӑваш Ен сӗнӗвӗсем. Олег Николаев Мускавра йӗркеленӗ пӗрремӗш ҫавра сӗтеле 50 яхӑн усламҫӑ килсе ҫитнӗ. Региона укҫа-тенкӗ хывас пулсан республика пама пултаракан ҫӑмӑллӑхсем те пӗлтерӗшлӗ вӗсемшӗн. Олег Николаев Чӑваш Ен наукӑпа технологисене аталантарма, ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ чухне инфраструктура тума хамӑр хыснаран нухрат уйӑрасса каларӗ. Налук тӳлессинче те ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Шупашкар кӑна мар, ытти хуласемпе районсен те инвестици хывма илӗртӳллӗ пулмалла. Промышленность предприятийӗсем хута янипе пӗрлех ял хуҫалӑхӗнче те, туризм енӗпе те ҫӗнӗ проектсем хатӗрлемелле. Инвестици илӗртес тӗлӗшпе республикӑра нумай пулмасть йӗркеленӗ экономикӑн аслӑ канашӗ те пысӑк калӑплӑ ӗҫсем тумалла. Ӑна Раҫҫей Патшалӑх Думин укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшне тимлекен комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков ертсе пырать. Чӑваш Ен экономикине ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тесе аталану хӑвӑртлӑхне ӳстерекен программӑна хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Халӗ ӑна ҫӗршыв шайӗнчи паллӑ экспертсем тишкерсе хаклаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ йӗркине ҫӗртме уйӑхӗнче ҫирӗплетмелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Анастасия Белоногова.